Soutik mwahu, maing ko, kalahngan en Koht soutik en rahnwet, pwehki sapwellime kalahngan limpoak kitail pil kak pwurehng ehupene nan kuloak wet. Eri, kuloak 8, kitail time en Bible study. Kalahngan en Koht. Ahpw kitail en koul. Kitail en koul ong Kauno. Soang ke mihmi ien. Koht me kalahngan. Amen. Jesus. Mwohn atail pahn kohla, I men peki kitail en kapakap. Tamanda Kauno nan soahng koaros me kitail kin wia, nan koul, nan soahng sohte lipilipil. Kitail kokourlahng Kauno wia atail kapakap en kaping pwehki ih Koht kalahngan, Koht limpoak pohn atail mour. Wasa me ke mihmi ien, I men peki kitail en patehng ie, kitail ehupene, kitail kaudok, kitail kapakap. Kitail ehupene oh kapakap. Soutik mwahu, maing Koht Lapalap, kalahngan en komwi soutik en rahnwet. Se patohdo, Lord, se wia at kaping. Se wia at kaping pahn kupwuromwi, Lord Jesus, soutik en rahnwet. Lord Jesus, se kalahngankihong komwi, Lord, at mour. Pwehki kehlail, roson, me pein ih ketikihong kit, kolokolehng kit sangehr ni menseng oh pil leledo nan kuloak wet soutik wet. Se pil kak iralahr ketipin, Lord, se kalahngankihong komwi blessing komwi kan. Lord, kaping, lingan, wahu koaros ih komwi kelehpw men kin lingankihla. Lord Jesus, soutik en rahnwet, at ehupene soutik en rahnwet, se peki Ngehnomwi Sarawi en kaweid kiht, en kahluwa kiht nan soahng koaros me se doula wia nan mwurin met kohla, Lord. Encouragement kan, sapwellimomwi mahsen de koul kan me se kokoulki, Lord. Se peki Ngehnomwi Sarawi, Lord, en ketin kaweid. Lord, we cannot do anything without your Spirit. Se sohte kak wia mehkot, Lord, ma komw sohte kaweid. We pray for your Holy Spirit, Lord, and lead us. Guide us tonight. More of you, Jesus. Kalahngan en komwi soutik en rahnwet, Lord. Ih at kapakap, Lord. Inengin at mohngiong, sen kin kapikapinga mwaromwi, maing Koht. Lord, Koht emen me pohnangin nanmwarki kan, soutik en rahnwet se ahneki kaping. Bless each one of us tonight. Me pil iang patehng, Lord, Bible study soutik wet, the life of God. Wasa emenemen irail mie soutik en rahnwet, Lord, protection en komwi pohn ar mour, kapai en komwi, kelehpw en komwi pohn ar mour, Lord Jesus. Oh yes, Jesus. Kalahngan en komwi, Jesus. Lord, se wia at kaping. All the glory and all the honor, Lord Jesus, back to you. We welcome your Spirit in this place, Lord, in the name of Jesus. Amen. Amen. Thank you, Jesus. anahne komwi. Lord, we need you. Without you, Lord, we cannot do anything. Oh, Jesus, your Spirit, Lord. Hallelujah, Jesus. Oh, yes, Jesus. Kalahngan en komwi, Lord. Lord, se pwurehng likwerihong komwi, oh Father, soutik en rahnwet. Kapingkihong komwi soahng koaros me pahn pil sansal, Lord, riei kan me pahn pil ketida. Pil kapakapkihla, oh Father. Thank you so much for this group, Lord. Bless, oh Father. Kalahngan en komwi, Lord Jesus. Lord, kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi, Jesus. Kalahngan en komwi nan soahng koaros. Komwi kelehpw, oh Father, sen kin kapakap nan mwaren Jesus. Yes, Jesus. Kalahngan en Jesus. Jesus' name. Amen. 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 Kalahngan en Koht, soutik en rahnwet. Pwehki sapwellime limpoak pohn atail mour, kitail kak pil pwurehng konehdi soutik en rahnwet. Rahnwet, Nialem, e wiawi rahn me kitail kin Ketipene, de kuloak 8 kitail kin mie atail Bible study. Soutik en rahnwet. Amen. So, I men kakehlaka atail emenemen kitail soutik en rahnwet. Pwehki e kesempwal ong komwi oh ngehi kitail kin dehr tokedihsang atail kin, emen te kin epwehnki kang kakehlaka nan kapehden emenemen soutik en rahnwet. Nan ehu rahn akan. Eri I kamehlele me mahsen en Koht me kitail wie rongorongehr sang ni tepin atail tapiada doadoahk wet lel rahnwet. I men katamankihong kitail te duwen kalahngan en Koht oh sapwellime loalopwoat pohn omw mour oh pohn ahi mour. Pwehki loalopwoat me kitail kolokol, ih me leledo ni soutik en rahnwet me kitail kak kesikesihnen. Eri I men pwurehng katamankihong komwi. Be strong and thank you so much for serving our Lord Jesus. Amen. Nan soahng koaros me kitail wia, kitail anahne kin tamataman me Kauno Koht kin ieiang kitail soahng koaros. So, e kesempwal ong komwi oh ngehi soutik en rahnwet pwehki dahme keieu kesempwal ong kitail, nan soahng koaros me kitail wiewia, kitail anahne kin mweidohng Ngehnen Koht en kin kaweid, de Ngehnen Koht en ketilong nan atail mour pwehki ma sohte Ngehnen Koht nan atail mour, a everything we do, e sohte pahn kak kaperen kupwuren Koht. Amen. Ehu lokaiahn wai o koasoia, without holiness we cannot see God. Amen. So, e kesempwal ong komwi oh ngehi kitail kin keidohng Kauno, kitail kin keikeidohng Kauno pwehki ih wasa me kitail pahn kin alehdi kehl, pwe kitail kak ahneki kehlail. Atail oaralap en soutik en rahnwet me I kaunopada pwe I en kak ehukihong kitail, iei limpoak en Koht. Limpoak, limpoak en Koht. Maing ko, I kamehlele me limpoak en Koht pohn omw mour oh pohn ahi mour me kitail rongorongehr sang rahn sipildo rahnwet, limpoak en Koht e duduwehte pohn atail mour. E sohte wekila. Eri, e kesempwal ong komwi oh ngehi soutik en rahnwet, kitail en katengehdi nan atail mohngiong. Kitail en katengehdi me limpoak en Koht pohn atail mour e kin ketin duduwehte. E wia kisakis kesempwal ong komwi oh ngehi. De e wia gift from God is love. Amen. So everything that we do on earth, we need Jesus. Pwehki kisakis me kitail alehdi pohn sampah wet, Sises e wia gift ong atail mour. Pwehki ni ansou me nan Genesis, kitail kapwurehla kupwurata nan Genesis, ni ansou me Kauno Koht wiahda aramas oh ni ansou me aramas sapeikiong Kauno, ni ansou me re kin dohsang lingan en Koht. Ih wasao me Kauno Koht, ni ansou me kitail tohrohrsang Kauno Koht, ahpw Kauno Koht iei loalloalehte komwi oh ngehi. Eri kalahngankihong Koht pwehki sapwellime limpoak e inenen duduwehte, e sohte kin wekila. Eri iren pwuhk ieu me I kaunopada pwe I en kak ehukihong kitail soutik en rahnwet, e pahn sang nan pwuken Korint, keieun Korint, irelaud 13, iretikitik 1 kohdi. I pahn wadek ni sansal ni lokaiahn Pohnpei. E mahsanih, ma I ese lokaiahn aramas akan oh pil mahsen en tohnleng kan, ahpw sohte limpoak rehi, nan ei lokaia kan pahn rasehng ngilen pehl ehu me sekesek mwahl. Ma I aleier kisakis en kokohp, ma I ese mehkoaros oh dehdehkihla me rir kan koaros, ma I diren soangen pwoson kehlail me kin kamwakidada nahna kan oh sohte limpoak, ahpw sohte limpoak rehi, nan kaidehn ngehi mehkot. Ma I pahn kiskisehwei mehkoaros me I ahneki, oh ma I pil pahn mweidala paliwereiet pwe en isihsla oh rongala, ahpw sohte limpoak rehi, sohte mwahu katep ehu pahn kohieng ie. Amen. Limpoak me kanengamah oh kadek, e sohte kin peirin de aklapalap de pohnmwahso. Limpoak sohte kin aklemei, e sohte kin mehwo, de kin mwadang lingeringerda. Limpoak sohte kin inapwtin mwomw. Limpoak sohte kin perenkihda me sapwung, pwe me mehlelte me e kin perenki. Limpoak kin sewesei kitail en loalenohng apwal akan koaros. E kin sewese atail pwoson ansou koaros. E kin sewesei kitail en liki Koht, oh e pil kanengamah ni mehkoaros. Amen. Iren wadawad wet me I men ehukihong kitail sang nan iretikitik 1 kohdi lel nan iretikitik 8. Wasa ieu me uhdahn kesempwal ong komwi oh ngehi. Kilang, pein Pwuhk Sarawi pein kasalehiong kitail duwen limpoak en Koht. Eri kitail, ni ansou me I wadwadekehr, ahpw e sansal mwahu ong kitail duwen limpoak en Koht pohn nan iretikitik 1 kohdi, e koasoia, ma I pahn ese lokaiahn aramas akan de mahsen en tohnleng, Ahpw sohte limpoak rehi. Sohte mehkot katepohng ie. E sohte kaperen kupwuren Koht. Amen. Nan Aiseia 64, iretikitik 6, e koasoia, ei mour, ma I pahn sohte mweidohng Kauno, a pahn rasehng mehn irine. A pahn rasehng tehn tuhke me kisinieng kin ipipir seli mwahl. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi, ni ansou me kita mweidohng Kauno nan ata mour, e kesempwal kita en katengehdi wahl limpoak nan ata mour. Iei limpoak, kanengamah, kadek, sohte kin peirin, sohte kin aklapalap, sohte aklemei, sohte mehwo, sohte pohnmwahso. Amen. Eri kita en katengehdi limpoak kat nan ata mour. Pwehki limpoak kin kanengamah, e kin kadek, e kin sohte perenki, e kin sohte peirin, e sohte aklapalap, de pohnmwahso. Eri, dahme e inenen kesempwal ong komwi oh ngehi soutik en rahnwet, pwehki sapwellimen Koht mahsen ong kita, e kaskasalehiong kita me kita en katengehdi sapwellime loalopwoat de sapwellime limpoako nan ata mour. Amen. Pwehki Sises pein mahsanih, ih me ahl, ih me mehlel, oh ih me mour. Eri kita kak kadehde wasao duwen limpoak en Koht ong ata mour. Eri limpoak en Koht ong ata mour e wia kisakis sapan ong ata mour. Kilang, ni ansou me kita lelehngehr nan kahpwal de nan toutou de nan ansou me kita salongasang Koht, ahpw sapwellimen Koht kisakis sapan ong kita, e men kita en ahneki mour soutuk. Amen. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi soutik en rahnwet, pwehki mahsen en Koht ong kitail e koasoia, ma I pahn pil ese kokohp ong mehteikan, ahpw sohte limpoak rehi, I'm nothing. E sohte ngehi mehkot. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi soutik en rahnwet, pwe kita kak pil lokolokaia tohrohr, ahpw ma sohte limpoak en Koht rehta, we are nothing. Amen. Eri limpoak en Koht e wia kisakis en Koht. E wia gift ieu, gift me Koht ketikihong kita. Eri Koht ketikihong kitail kisakis wet. Eri kisakis me Kauno Koht ketikihong kita, kita en receive, oh kita perenki kisakis wet. Pwehki kisakis wet, ih me pahn kihong kita mour. Eri ni ansou me kita pahn ale kisakis wet, ia mwomwen e pahn kak momour rehta? We need to open it. Kita anahne open, pwehki kisakis wet en kak kerpeseng nan paliwarata, kak kerpeseng nan ata mour, pwe en kak wia, en kak mie wa, eh? Pwehki nan Sohn 15, nan Sohn 15, iretikitik 1 kohdi e koasoia, ma kita pahn patehng kalapw en tuhkehu, a kita en kapwarehda wa. Eri ma kita sohte pahn patehng kalapw en tuhkehu, a e koasoia me soumwahu pahn kohdo oh pelehdisang rah koaros me sohte kapwarehda wa. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi soutik en rahnwet, pwehki ni ansou me kita kin padapadahkehng aramas akan de kita kin koasokoasoia mahsen en Koht de kokourki mahsen en Koht de wia kapakap, ahpw ma kita sohte patehng kalapw en tuhkehu, kita pahn iang paldisang. I kamehlele me ni ansou me tuhke kan kin, ni ansou me kita kin weseituwi, rah koaros me kita kin pelehdi, me kin mihmi nan pwehl, kita kin ale, kita kohla koskihla nan kisiniei. Pwehki soahng pwukat koaros solahr katepe. E kesempwal ong komwi oh ngehi, pwehki Kauno Koht wiahda komwi oh ngehi pwehki mie kahrepe. Eri kahrepet, e men doadoahngkin uhk, e men doadoahngkin ie. Kilang, ih kahrepen pehnet e wiawihda pwe en kak nting. Pwe I en kak tamataman dahme I koasokoasoia, dahme I alehdi, I anahne use apeht. Pwe ma I sohte use apeht, a I sohte pahn kak langada nan doaropwe. Eri e kesempwal ong kita pil mahsen en Koht, pwe mahsen en Koht ih me pahn pil kin kasalehiong kita ia audepen ata mour pohn sampah, ia kaweidpen Koht pohn ata mour leledo soutik en rahnwet. Eri e kesempwal limpoak en Koht. Ni ansou me kita mihmi nan dihp, pein Krais pwoulahr ni lohpwuo pwehki komwi oh ngehi. Sises poakehng komwi oh ngehi. Eri soutik en rahnwet I men kakehlaka ah mour, kakehlaka ahi mour. Kita anahne be strong nan limpoak en Koht me e ketikihong kita. Pwehki kisakis sapan ong kitail, e men kita en ahneki mour soutuk. Nan keieun Sohn e mahsanih, mehmen me ahneki sapwellimen Koht Iehroso, ih me ahneki mour soutuk. A mehmen me sohte ahneki, e pil sohte ahneki mour. Keieun Sohn 5, iretikitik 11 kohla, e kasalehiong kitail, a iet kadehde, Koht ketikihong kitail mour soutuk. Eri iet mour soutuko, e wia sapwellimen Koht limpoak ong kitail, iei Sises. Sises ih me mahseno, oh mahseno, oh ih me limpoak. Eri limpoak me kita pahn receive nan ata mour, ih me pahn kasalehiong kita ihs kita ehu rahn. Amen. Eri kalahngankihong Koht sapwellime mahsen en kaweid. Pwehki limpoak en Koht ih me pahn kin kamwakamwakid atail mour. Eri nan soahng koaros me kitail kin wiewia, we need to kihong Koht mehkoaros. We need to trust God in everything. Nan iretikitik isuh e nda, limpoak kin sewesei kitail en loalonehng apwal akan koaros. E kin sewese kitail, e kin sewese atail pwoson. Limpoak kin pil sewesehda atail pwoson. Oh limpoak me kin pil kihong kitail, kitail en kak kanengamahiong nan soahng koaros oh pil loalonehng nan mehkot me kaperen kupwuren Koht. Nan iretikitik waluh e nda, limpoak me poatopoat. Limpoak kin poatopoat, sohte imwi. Mie mahsen en kokohp, ahpw e konehngete lepin ansou me kisakis kin kadek lokaiahki lokaiahn kapwonopwon kan. Eri maing, soutik en rahnwet, I men katamankihong kitail, we need to receive Jesus in our life. Jesus need to control our life. Pwehki ma sohte Sises nan atail mour, a soahng koaros me kitail wia rongorong soutik en rahnwet, a pahn wia mehkot mwahl pohn atail mour. Eh? Nan iretikitik riau e koasoia, ma I aleier kisakis en kokohp, ma I ese mehkoaros, oh dehdekilahr me rir kan koaros, ma I diren soangen pwoson kehlail me kin kamwakidada nahna kan ahpw sohte limpoak rehi, nan kaidehn ngehi mehkot. Amen. Eri e kesempwalohng kitail nan wadawad wet, pwehki limpoak wet me Pwuhk Sarawi kaskasalehiong kitail iei Sises. E wia commitment ieu sang rehn Koht, e wia inou ieu sang rehn Koht ong kitail, kitail en limpoakpene nanpwungatail. Eh? Limpoakpene nanpwungatail. Pwe I sohte kak koasoia me I souleng, ahpw I kakailongki aramas, kakailongki ei imwintihti. Ih kitail en poakpoake atail imwintihti kan. I sohte kak pil kisakiskihla ei mour de tohnmeteikihla ei mour pwehki lahpo. A ma sohte limpoak rehi, e pil sohte wia mehkot pahn kupwuren Koht. E wia mehkot mwahl. Eri kalahngan en Koht pwehki sapwellime limpoak e kin pwurehng katkatamankihong kitail soutik en rahnwet, kitail anahnehte kehlail and be strong in his presence. Amen. Eri ih sapwellimen Koht mahsen ong kitail soutik en rahnwet. Amen. Komwi oh ngehi, kitail en katengehdi sapwellimen Koht mahsen ong kitail. Pwehki ma sohte mahsen en Koht rehtail, a kitail sohte kak kesikesihnen leledo rahnwet. Pwehki mahsen en Koht oh atail kapakap me pahn kak kihong kitail atail kehlail nan mour wet. Eh? Eri, wasa me ke mihmi ien, kitail anahnehte likwerlahng Kauno soutik en rahnwet. Amen. Oh kalahngan en kupwur koarusie me pil iang patehng ie soutik en rahnwet. Kauno Koht en ketin kapaikomwihda wasa me ke mihmi ien, en sewese uhk nan soahng koaros. Eri, I men pekihda kitail en kapakap. Wasa ke mihmi ien, kitail ehupene oh kapakap soutik en rahnwet. Kalahngan en komwi Sises. Lord, se kalahngankihong komwi sapwellimomwi mahsen en kaweid, Lord. Se kamkamehlele, Maing Koht, ma sohte limpoako, Lord God, a pahn sohte mehkot kak kaperen kupwuromwi nan atail mour. Lord, without love, oh Lord God, we cannot see you, oh Jesus. Lord, we pray, Father God, we receive, Lord, your Holy Spirit and your gift that you're giving us, oh Lord. Me komw ketikihong kiht, oh Lord God, me se receive, oh Lord, nan atail mour. Kalahngan en komwi soutik en rahnwet, Lord. We pray, Father God, for your power, for your anointing upon each one of us, oh Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, for your faithfulness, oh God. Lord, se kamkamehlele me sapwellimomwi mahsen e mahsanih, Lord, ma se pahn wia soahng koaros me pahn kaperen aramas, ma sohte limpoak reht, a pahn wia mehkot mwahl ieu mwohn silangir, Lord. Se sohte men wiahda mehkot me pahn wia mehkot mwahl mwohn silangir, Lord. Se katengehdi mehlel nan atail mour, Lord. Se katengehdi se weweidki Ngehnomwi Sarawi, Lord. Se katengehdi me se pahn weweid in your presence, oh God. Lord, kalahngan en komwi soutik en rahnwet. Se kapinga mwaromwi, Lord. Kalahngankihong komwi nan soahng koaros, oh Father. Iei at kapakap, oh Maing Sahm, me iei kupwuromwi en ketin sansal nan atail mour, oh Lord. Ketikihong kiht kehlail, oh Lord God. Lord, kapingkihong komwi loalopwoat wet me sohte kin rirla, e sohte kin wekila, e sohte kin change, oh Father. Ahpw e kin duduwehte pohn atail mour, oh Father. Kapingkihong komwi dakehn faith that we have, oh Lord. Thank you so much, oh God, me se pil kakadahr nan ehu dakehn life me ke pein ketikihong kiht, oh Lord. Sises, kalahngan en komwi. Soutik en rahnwet, oh God, koaros me pil iang kilikilang, oh Father, life wet, pein ien ketin bless them, oh Lord. Sewese irail, kaweid irail, oh Father, nan soahng koaros, oh Maing Sahm. Kalahngan en komwi, Lord Jesus, iei at kapakap, oh Father. me iei kupwuromwi en pweida. Lord, pein I en ketin kapisetik, oh Lord, sapwellime mahsen nan ei mohngiong kan soutik en rahnwet. Kalahngan en komwi. Iei at kapakap, oh Father Lord Jesus, me se pahn kapwurehiong komwi Maing Sahm, at kaping, kasapahl, kalahngan, lingan, wahu, oh Lord, iei komwi kelehpw me kin lingankihla, sansalkihla. Ni mwaren Sises Krais. In Jesus' name, amen, amen. Amen. Kalahngan en kupwuramwail soutik en rahnwet, maing ko. Soahng me I pil men pwurehng katamankihong komwi oh ngehi, ni ansou me taman pil kommoaldi, I men katamankihong uhk me limpoak en Koht e kesempwal kitail en receive in our life. Iei only Jesus kin, me pahn sewese kitail, oh me pahn kihong kitail atail pahn kak kaperen kupwuren Koht. Amen. Pwehki ma sohte Sises nan atail mour, a kitail sohte kak kaperen kupwuren Koht. Amen. Eri kalahngan en kupwur koaruhsie soutik en rahnwet. Amen. Kauno Koht en ketin kapai komwihda wasa me komw mihmi ie. Eri kalahngan en kupwuramwail koaruhsie. Kauno en ketin kapaiada komwi oh ngehi. Kaselehlie, maing ko.